Ma arvan, et robootika õpetamine on üks tänuväärne tegevus koolis, sest see aine võimaldab integreerida paljusid õppeaineid ning muuta õppimise huvitavaks, loominguliseks ja lõimivaks. Ka näiteks seda robootika klassi kasutab juba teiste aastat aktiivselt ka tehnoloogiaõpetus. Et tehnoloogia tänapäeval ei ole enam see aine, et kus saetakse vineerist välja figuure, vaid seda saab väga edukalt läbi viia just robootika õppevahenditega. No kindlasti on siin oma spetsiifika, siin on just see hea külg, et õpilane saab läbi praktilise tegevuse oma teadmisi rakendada ja näha ka siis resultaati, tulemust, et mis on õige või mis on vale või kuidas on tema asjast aru saanud. Ja kindlasti ka on siin oluline ülesanded, mis antakse, et õpilane arendab siin väga tugevalt just funktsionaalse lugemise oskust ja arusaamise oskust. Et iga õppimine ühelt poolt ta paistab küll väga lõbus ja selline lihtne, aga tegelikult ka robootikas õpilane peab raskusi ületama. Ja loomulikult, kui raskuste ületamine ei ole alati meeldiv tegevus, et ka siin tuleb teha pingutusi ja õppida alati midagi uut juurde. Need lapsevanemad on hästi selle kõik vastu võtnud, sest siin nad näevad ka, et IT-vahenditest ja robootikast ja arvutist võib olla väga suurt kasu õppimisel. Et see ei ole ainult mänguvahend, vaid see on ka õppimisvahend.